Tsiku namba 18 mphepo ya mkuntho. Tsiku lina Yesu analowa mchombo pamodzi ndi ophunzira ake, nawawuza kuti tiyeni tiwolokere tsidya ilo la nyanja. Ndipo pamene anali kuwoloka, iye anagona tulo. chikhulupiriro chanu chili kuti. Kodi ndi nthawi iti yomwe mphamvu zimandithera? Kodi ndi liti lomwe ndiyenera mamasulidwe? Kodi ndifuna kuti Yesu alowererepo motani?